ebigori byonsi. Kwa ino mwanchomorira somoro veri bwechi gosoro ko tubna botambe na nchende mo Steven Captain 001 asegeta senikia Ndizi TV abwa sema ita bangi abire bakogwatyo mo veri yoyo kwemanya mangi gure team chetu chakorega sorogo rwa gusi naba gosori bali banarire kokina ko rutinse mo chainse bakebirango baikirase chigosori ao chiri bali na rero iga goche amase mo korwa sensemo ya nyamerako onda watebere bonchade onda batebere bogitutu nyamerako nkayire Meragere bonjari. Merakere bonchari. Ere bonjari umupaka. Ere somo baga igore. Bonchari kitutu chache south. Yewa. Ndabe to gosanga mange igore yo mugosori korwa senseme ya Nyamerako na tebiri etali yaye. Obira se team ya White Hat FC. Wetani emyaka 30. Ine emyaka emenge sana kwene kira nabwate umugano omutambi bw'enkoyo ya Gusii ne umugano yobene uro mutambi terabeto kobwati aiga asomoroberi bw'ekigosori negeta senikia Ndizi TV. Turanda mange andakira tebiri etali yawo na andaki nkorusemo kelyo iboire mwakaki sebali bakoyete banya lokomanya. Yes, Samaritan Geoffrey Mumanya ko wayanya Merako anonka woiborwa no wagetika no nja kirto mupira korunse paka koikabona munanga ndratega Uchi alika kirora okay ya bina bago soma mara bali ali njere ojika kama ntega wikange kwa machi bwana abuninga kabisa okay bwana andake nima itena bana zibanda kimwaka Geoffrey anyarite koiboru SSM ya Nyamerako ni bole 1987 bwana ikabani ile myaka ile sai bwana ambata 32 myaka 32 mwanche molele ine savari ntambe sana imechi gosori eke myaka 30 nevere alese gosori yago chiesa alese team ngaite first 11 me team ya White Hat FC ekunege ndege kone kibona no mogosori kwetomire sana ase chinga kichiri ati wagire samangana yembe kolenda ndake Geoffrey andake byoko kina skuru kielyo cheta juni maite chigosori chinyinge chikobatira ne skuru kolende se primary ya skuru kielyo cheta se primary ana Santanya Merako primary ere yero moina okay. Naona asomete kinjaga to mupira bono kinde class 4 amonyo chagete kingo class 7 ninyuagete buya ngaba best player ko Kisi County kitaganda ali Kisumu Nyanza au twagete mupira oronga eta ko oro tuwaka district ngikiri baka chorire player yo maso yo mo toka form team ere ya Kisi County tokaenda ali Ambila Boys Geoffrey nimete ko chikontebiyora mange nangora kiboikara no sengencho nimete mugano no mutambe na obwanzu mugano nde bwensi nekro kwenda ngora inde nto siria bari nimete ngakiyane twarenge primary na mupira bweri sakara twabinyokanya kayigo twaitwe ebiranye soko chiesa mono andake ino ngakiyao kerore se primary akiko konse arenge tutigata chi sport ese skuru ngwe kumarenga babagabe ne okwenda geti kotiena sasa mu skuru ya kabiri chinga chia games maragoba mipira njaga tokire byo nili sakara to akakire mono sencho kanye mipira ya mikanja engo wono wakanyore na kasakara to tingetega twara kainta classes twanya gutie manalende na mono ndo akachakire gonya gochago gutie mano gochago mupira chi point toko balera na kabisa na waka malezi kabisa bwana ya lega baka twaro chi timu to waka nechi pesa pada yo mupira tu agore kara to igore ko skuru atwa kabarane tu akachibeza kwa nyaranga tuebire bwairire gase na tuno muibori kwa nyaranga chindi tindanye kirani kwa nyakora akango maresi ndole usononye tebona mwaga akango maresi mwacho muligeri na bamangana kare baga akire igenko yeye iga nje tima itire nganda yake kulende tigatore ndake oyo no mogosori Geoffrey obeira seng yake menga samangana yenko yo abuna gwa kandochira burage mpaka mami era wangu akake sana nochira bagwaga mpaka mami kulende chinsanta twaro mwancho muligeri nechenaka kulende tikatora rore chiaye nje mwancho muligeri gwakande tocho muligeri aka yonjo fre wanyaote ne emyake eri emekoro gwakabalenga maresi nechigosokira kulende bora mutike chigosoli chiri chiaino mogwaka ino mueka ase binyoro ono amangana ya sports wante biri mwacho rutibaka mukanda ase district na kies kuru baiteli bakana support erinde mwende sports ya primary ase district apo katwa chagete koronza siro eskuru njate mete ko mbwatse kana bwato mwarimu rekoro ku Joseph Makwaro
na ng'anchete mona se sports kera na bete school captain so mupira bono nje na rakante ko bamanyete mono ko bwa bande bono nje na re korokia bande kwa nke manyi mugoso kabisa nyanda ngeke manyanga bono tini nywaka bono ikagera akango mutisho bwo gwaka kana nya korokia bande twara gojaka ni timu ya Nyaburu school Nyaburu spo primary sportive twanya gochoru ukiri kware gochoru yomo kurwa se no gwaka biya abona mbete ko bango choru kurwabu tokanda alike tembe ande ngasareti kurwaro lekera ya chawe kinga ngoje twaka district tokanda ali musocho wante vi engakiria nkoro tari school yale kwenda district bakuri ali bali bonsi biba chiesa bachora maka baika 11 bamanya ko bamanya ko iro wana ki yoko choru ku jana wana bete ngonya ko choru yo maso yomo tukunya ko genda ikekera baka twachire bo twafomia simu ya Kisii County tuchete ko nyarama na first time ko genda kuri negari kuri school ngono mpira ngojo baka Kisumu ekambera ya lenge 27 bono 27 abondo etankaenda na twagete mipira yo na pado ngabanga ko choru kero mupira wana tokwa na tokonya waka abya mberete batingia nga succeed ko genda waka provincial na botwagete Kisumu na nga choru ko provincial tokonya waka to weta challenge chinkongu lakini abari mbana kuri school amba tagete kia poti ne bintu byana chibasa jimba changirite chibasa nge ngagana kanya ko limna pocket money na kora kende ninga ki ibono ko gore na kada chirense na bwate ke koroto okay ngo sport boli sport ko goro gosa na bande na bo moyo ko are konyora obegete ke koroto lakini ye kete to kapiteri ko bana ke ko to biale to ne chune kapiteri ngama to wake e kari ko to bera ko ngwa ka ko to taranara lakini na watu wale merete gwaka iko mpaka to kaikera ende mpaka ko ikabono roje mbegete ke koroto andengera takugia kero mupira meta ine safari entambe sana yo mogosori Geoffrey obeira senko ya semia kiemenge ine miaka ya 27 ari me yenko yo gwikira bone ine miaka emenge sana abeira samangana yenko ko ndebona wonya gukina kina iga omwe boli o erenki ara goteba mwebora ntabwate obebonde keru kurunando te primary bunanchete uchiri first time nanchete 27 na iketaka nga freedom bono yo gwako mupira bona bale ko ngiga sinakora yane iboko na gaitiru pikakea kerna suke step wake akaranga kai mu murando jina ma to mupira mono ko bwa bande abangete liba galikia yo sko mutu gwako mupira boge byake to ko ba arocha ye no more mugoso ko bwa kenko asinge bono nangwa kenko yo na beto mutangani kurugusi ko genda Kisumu wana mupira ngaki na ko ya kabere ko rumaga konyoru monto nimeta senko yonga kiende yosipi nimeta bintu bingo muntara inyura senko ya korinda ekoro mokese primary gosori kigo sekikeli gwa kolete se primary ya senko yo otive se ngakiendana mono esigento ntebe mono pote first time njana kabere goalkeeper ngakiyo kera ko ndo moke kera na tu mana no yo momo tua ngatwara arame kera bono ngatiga bono ko be goalkeeper nkaire na bono ko bomwakia Alinga to mwaki ngage to wano mupiro mwaki ande nganyarange namba yana na cholte ko selecting ya namba isano Nimete number 1 ko be goalkeeper na ro cha kerete myake lime koro 5 to 6 to 7 goalkeeper chingenga kiele mwale ko lirwa taranja te ko babuno yo nchiri chialenga ngaki ngakiyo ekerango cha kera ko ruwe kenyora to abwate iga karukire John Obaye oine Foricano nera bono ko batera Foricano bado kera tora baketonya koligeli Foricano ge andra to gocha kwenye choine nero lengo kono ko bota kwa eko kangoke ngachaka kwegera kitonya wakalisa karaiga ngaranga nanje go goalkeeper na banda abe bunera asekenya asekenya bono to abwate France Onyiso linda lango linda lingira ndi akeiga mbarabi bali bakumetenga kieli ngakieli akonya mangana itinda igora kawiga manya igoro nga timu nya konya tinda atwara timu nda manya ngira ndi jalengo bwana kurende ine safari engia yo mogosori Geoffrey uchagete bunia goalkeeper kanyara kwende paka bona kava namba isano bono kwanalire korwa se primary bono atebe sabale okuru primary kwende secondary gatia buna kiebete iskuru kiochiete na chigosori na kiochigendere bono ekintu mono gegarangwe kwa kimono no mupira oyo nanyolete maisha alingi maya mona ale ko join area secondary lakini gwetero mupira oyo gatwara wake tournament ya enge yongwa etaoni ke to konya nywa ko mupira yere 280 bona akore 279 alingi class 8
bono twaite na akorire isikonde tournament igitunya kunyaka iga kumbo mwalimu oyo monara oringe kuri players abanafunja ko ile school kere kabona ndora nindo muyana baro chengo mururi wakira umupira buya akaboko njora ne keranjora kurwabo nabo achite tokakuana nere lakini tachi ko nganjerangi cheka akarangango changa chako mwa direction ko chaka na bata cheko ngera ya betereti akangire rio tokana nere bakaboya yalenga samyeta alimasi mwanche muri togendrete ko baigas semu ya Nyamira kutogotebi umugano bwo mogosoli Geoffrey oteri amanke igoresa bali ya yengoyo wekira boni gesare nebirenge biyaye asobe mugodi atwadira asenkoyo St Max mokwerero mokorogonyo St Max mokorogonyo mwali muyoni karo ku Patrice Michira tori bate Patrice Michira urenge okay bana bona nade kubwata abantu abanga asenkoyo bali bagoteba nere ngabuna tato mwabo obo asamwana yenkoyo andake nakyo nyare ko mweresa Patrice Michira aso muntu bwate talent no muntu muya nanda bako mokonya asenga kiye yubona bayiboli bana mbamaite pocket money mbamaite transport school fees mbamaite jano ko imaka nabeka uniform na ende school bintu byonse karamba kanyana uniform baka nyaye byato ne aron shuguri kerete keregento wana bayiboli bazakanyanga ne school nde myaka kanya kagendere konya gosoma tore ende school ali mwibuli ajitako tabanga yaya kama nyanga yomo muro yakale school yakate abanga yekale teba agetemete akaboko bwati ngomo direction aba bwati akaike school ama enda kajana ne school nde ande bakamanyana no mwalimu ende nera nabakogete ande bakangomo tisha boko gendra na masomo emeta bangi baro bocha bairwe nchere yu yenkoyo bagochaka na mangana yenkoyo bairwe se school wetere enkoyo baende school batebere enkoyo gikasi abuno gotimoke birasime bande sports chike naira boko alenge ya na alenga base nje kire dinanyorata nkialenge gakora na arairo bono nara de tense memo nyama alengo mwake mupira anyorate C+ bono ndo chenga na imogete bosakorwa wetero mupira emaite bange baroro bakuboli andake asamangana yenkoyo monta bwateke go iskali ate bande ko bambwateke digana mangana ekirasime ngendeli enkoyo kandake ubuyambororo bokobe ochete kirasime batwara amasoma abo makego chisemi chiao nenkoyo ubuyambororo ngakiesa uyaboko barabna jena chite kuligeti pada onye dina soete school mapema ichansi nja chite kitore school makoronyo amabagane yabana jeshi bale kuri ko bale players ikigenge na alenge form tu abona igwete ko mwana jeshi lakini akababati mbaya ibagali kagana ande chance achete once abaye bayengo romba bachete bono ona avera tona tamane sana ningi road te school weta yamo ko ni chance bune igo seneje enchenge ndangi runa bali bayiretu emate kromonto na batengena ngini yaye kromonto abateri bari eyo konyara pegendereri ayo makanya ire bati iyao nchirere ngochere uganye na ugendera gukora kiria gukora so kubeka chinguru na kunyara gweto masekiro kunyara gukora bono ime school ya St Max enko ya kuirire kora tebe umugano ogwenko ya school eri na kiobete umugano ne school eri litangane school eri keranchieto njale koroka na school yarenge school enke umupira bono no ronye imogeti goro school eri chagete koiba konyokorolekana kuchaka 9 kinde form 1 kera tochete provincia ya Ngoma Bay alituwa geto mupira paka tokara chugwe final ne timu ya ekorokunga Karaboki kera tuwagete finali ekabage gotorusi tukabota kabana amba ibere kera tuira nago chandwa chiko gifabu anto kera na bade training tokaganda tokateba na 2010 tikatome kisho torenga timu endera ande teyo amana na tuira neta masoezi zero tokachake training kinde bono form 2 auto chake step by step ngoranga to wetara chi challenge ndo abate bikoro to twala gosaba ikia o sport kwa trainer mwali mwaga chakaranga ta kunyara gosomi na ndoko coach abato liretia coach akarikia coach akaboko to train pade tu akole klase maragoba tu akora maragoba tu maambe tu abuka tu enda masoesi road work tu ira na maragoba maambe tu isibi tu asawe klase ndege ka saa 9 saa 10 tu asona ndege ti ngeki ibono alibone ngene ne itobona intuye chete bono ngiki na watu wagete tokagenda Kisumu
yarenge district tugweta ali twakete ni timu ya koro kuibacho kera twanye bwa district tokanda Kisumu ase provincial abatabe togwaka provincial togwaka ni timu final ya koro ku Kisumu Day abatwakete naro tokabatoko nyeurege kombe ya provincial ekibono toko igukuruma ya historia nga timu ya karate kisi school na itierio ngeki yabe na limotego alibara tege kombe kyo itierio aliya chete gusi anda liye chete nyanza bono tokaba bakabere ko te historia yo koreta ekero twaira na tokora masoezi na ndo tokaba tokanda bono tokwari kwa na gwaka nationals na botwanya takaba togwaka nationals na ndo tokanyaka bia na batokoro togwaka ne timu ya renge koro kunga jamhuri ase final autoba tokonyebwa sama tuta echi penalty tokaba tokwera na ndake kombe kia nationals tokamanya kaba promoted gochi East Africa one kera twagete East Africa ntwagete bona chi country chinde chikaja na watu ahoroge tio mupiro muya pare toka defend kombe kia East East Africa St Marks tokamanya kaba kera twakora ekabanga mepira bona player singo select kubarenge ngiki bona ina beto yo mobona select ku chitika nja tika United bado kinde form 3 bona au form 3 nde karanga gitora matuka make lakini mwalimu akagania ande nge player ya ane mwanafunzi one kwikara atiko mopia kana ndara ne school abato abeto ko relax na ande ngerne school kora somo ikatoka ngali bakali rise nyi kilabu mo atiki wa sign epate totoka always ikatoka na ale konyara komeki ebyo ikagera ngerane school ngacha kugandara na masomo chance yes umetomoga no motambole embire bingura nyore gwetera senko yokurende bono anake Geoffrey Sobanga bono kareko rwese school ya St Marks makorere binte binge mwaretere ikombe bitanya gocha gusia senga kientambe bono kareko aruro reso bwango bila bukibiri gwachese ile skaiga wekera bono aiga na jitenga chesere club gyanso iya semitinya lenge sita ikabangia ngo kebese mu musara bado tebe dinda agreement tu abegete tijitiko bangia nkabanko ruo ngajoini club ya Shabana yarenge 2013 tukabato kwenye waka na haro umwalimu pastors michirana rolenge buna secretary team abato abato kwenye waka corona are sara lie kabanga nja bangia bono nkaranga mupiro na wananyu anje takini ngaliko gifa pues ngenjo mitinya bete tatene ntoro chibe sanga kango tumaka chibe cyane kuro mu uko na ndama saezi na irana bono nkaranga ti benefit teyo ngabanko nyora ndengora ngusama gake alindweta abo tokayemo tokanda yarenge soni trials nditi ko batogweta lakini ntukena go changakira ngachanganya horo musanyo kontebenga coach nere yarenga are company yake bukebe Kebukebe Kebukebe ni nchi toro training yango mosongo naro toire toro tokabato gukora masoezi tukakora nera masoezi buya aba beto go torusia bagara totali kera twanyore chance yo kanda Brazil abo tochete aba kibane abo tochete Brazil toka train abarabu dani ngatara na nje serende nkego kinga ikere Brazil so borona dino nkabo twaro mogoko ande bono na kagere tenga ni kerenga nkorunda ali ngiche bona matenga bono na chiro bono aro kararumo Brazil bono lakini kera twakora 2 weeks yo tokabana to kwera na gocha bono mo ntubia chete kaganda iga kera yigete bone ngakina alite konyora bono apasani bali ba korto mupira mono abange basoete konywe pinyugwa aba babete ba gosira banda maroira bona ina de koranga ya mupiro except na nimbonte na ronto ale family na bona tsagete ko bomwangu koriye family na waya igete bono ngatwale family yakini bado ngwa ko mupira bona mupira orono mujana nengwa kano renge ngiye chibesa nyo chiarenge chinge lakini ngokonya chiarenge bona ebilapo binde nkagerete ngebile binga kerete ikera na igete ko twara bona tite ko twara mogoko uri mona sengenjo ngwa go bya somo tienyo yomo ebere ko ngala wa sinchiro mogo temo go kanyala wa sinchiro go je sara literi gocha bona onyora nge go tumike chio ko rumo go komono kubwa chirichi go so bona nde kurwa boka cha volcano kurwa bona nkarna bona timu yanga bona yarenge bona volcano nganye chakero ngekina renge skure na kakire number 3
One kera na aru ali bono nkabanje kemanyi bono nyomanyete kabisa kera nanga ngabate bono je kwaka namba isano bono bana bende kwaka namba isano iyo mpaka bono no kwaka namba isano iyo anda kese karia yawe ntambe yenkoyo ngikiryo ko regret mono sana se karia yawe wanda genkolgileti mono kabisa noko tukwa twaro kwa igwo koboko ko suka mutu yani konyole support y'umuntu gukubwata ngiki ngage to mbrekuru maga to waka na John Blackpool ya Diambo to korto mupiro yuga ngo jikorigere mupire TV mara go ba e pade chi wiki bere ngonyolo no arande 18 Alambe Stars abana batengo twara tame ngiro singenjo tambuye to mupire ne ri alenge striker na alenge defender lakini mutange tatanyo stigoli na litange tinjara yale ko kananga no mokongwa ale kombwa bono nkaigunga nyino ko babuna agenda angana nche nona togete tu akenese nyo tu agete ne eriga yamo bonde kina ikiari eti kombera amatkali watgeira se karia oyenko yandake ukiryoga neti goikerani asebono oso goikerani kwane na kane ingane ti goikerani kwane goikabo nimbwate family nimbwate abana babere bwato mwana munyaroka miaka 10 nimbwate na mumura miaka 2 bone ntagetonye ekalia yane umwana oyona ikerane nere mutigo gwaka torara kanere mutukoma keiga mutigere bona manye go sarenda ikine kekane kyane mono teteko mukini kimucheza nere ara nywaka mutigere bona gwaka nditaye mutigo gwaka meta yunama rama ya kolende korwa sensemo ya kabere studio ngote bunandake chiteka chaito chirange koera bono to chikokole nkikeliora tebyo musayo moke ori anda 18 wikirabone obwate amarora senko yo advice kiora moe okuliria kamera oya umusayo moke ngento da motebyo igente getangania twara masikana sa webori na bantu bonsi na ndanye konyoranga na bwate talent ni ngire ngo konyera oche buna bono mwebori ontaringe ebo konsomie high school lakini ojo mupira no so mite school free of charge paka ngakora form 4 kubone talent ngo konyere asomo sayo moko gukina bona nda mu advice nyo bwate talent ati EPD ne school na arateba masomo na ara bako nyora ndega wanyore kwaetire ko batigire dikiao abako nyora ko lega sengia koko iro mupira gocha ne giredi gocha na go bekasi ngobono igenda atebe musawo moke bono EPD asikendi gyonse kiryo gokora ande bwegene namasaba naro twasaba kitoko kora kende yasa tabarutikana bagoto ndake mbia mono na all the best ase career yao abulura nyare kubwato koboka samana yenkoyo ncho muriria nara mange tonyere gosangana Geoffrey otebiria mange igoro muganoye bwenkoyo agontebia nseme bamaite buna Evra wetere senko ile kunyara gwaka kosire timu ya White Hat FC chinsa bune chiga watamo rama tambe asenko ye wiki ekobwati rituko bune liga chinsa bune che meta seni kiandizi TV ndabe tukwiri omogosiri omongao etimu engao gose gosori engao korwa iga sorongo rwa gusi na Kenya sobwa gari asomorugori gwechi gosori una botambe ile tenende mo Steven captain 001 Ndizi TV Obwansu bw'omugusi Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakoni kirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bw'omugusi niji county chito etanaine buna e county ya Kisii Nyamira Homa Bay